Freyja ennþá með boltan. Færi yfir til hægri hér allt galopið Selma. Aftur fyrir og fyrsta markið komið. Og var það Bergþóra Sól í sínu fyrsta leik eða hvað? Selma með fyrirgjöfuna og mér sýnist að hafa verið nýliðin. Við erum að sjá þetta aftur. 19 stig og mínus 4 í markatölu. Það hefur ekkert breytist hér í Linda Líf. Hún hættulega hún kemst á ferðina. Hún ösku fljót og hún að brjóta sér leið hér inn á teig. Setur hún á vinstri, lyftir yfir Sjálfi og klára leikinn. Linda Líf Bóma. Bænum tók stjarnan á móti toppliði Breiðabliks. Grænklæddu gestirnir mun betri aðilinn og Hrafnhildur Ása Halldórsdóttir skoraði sigurmarkið á 78. mínútu. Laugardalnum komst Þróttur yfir gegn FH. Markið kom eftir hotspinnu þar sem boltinn barst til Leu Marian Pais sem sólaði varnamann og lét vaða í netið. Elísa Lana Sigurjónsdóttir jafnaði fyrir FH skömmu síðar en sigurmarkið kom undir lokin frá Melissu Garcia sem var að spila sinn fyrsta leik fyrir Þrótt. Frábær byrjun fyrir hana og stigin þrjú fóru til Þróttar. Byrjaði ekki vel fyrir valskonur því þær voru lentar undir snemma eftir að skot Anítu Lindar fóra varnamanni og yfir markmanninn. En hinn 16 ára gamla Ragnheiður Þórun hélt áfram að skora fyrir Val og jafnaði leikinn skömmu síðar með skoti af stuttu færi. Allt stendi í 1-1 jafntefli en á loka mínútu leiksins varð Anita Bergrán í liði Keflavíkur fyrir því óláni að setja boltan í eigið net. Tindastóll átti góða skyndisókn og tók forustuna á 10. mínútu. Elísa Bríett með fyrirgjöf frá hægri kantinum, Jordan Rhodes tók boltan niður með bringunni og laumaði fram hjá markmanninum. Fylkir jafnaði metin rétt fyrir hálfleik þegar Abigail Boyan brunaði upp völlin, alla leið að vítateig Tindastóls, lét vaða og boltinn söng í netinu. Snemma í seinni hálfleik var það svo Helga Guðrún Kristinsdóttir sem kom Fylki yfir með marki eftir hotspinnu. Þriðja markið skoraði Guðrún Karitas Sigurðardóttir þegar hún varð fyrst á boltan eftir góða fyrirgjöf frá fyrri markaskorranum Helgu Guðrúnu. Sigurinn var svo endanlega innsiglaður af Kolfinu Baldursdóttur sem slapp einu gegn eftir skyndisókn og kláraði færið vel. Þrjú stig í hús fyrir Fylki, þetta var fyrsti sigur liðsins í rúma 2 mánuði en þær sitja áfram í neðsta sæti.